Nakulin sa akin. Aduh, pergi lu. Galak. Akhirnya lahir kan. Beda batu kan? Jadi mana paket aku? Lah, orangnya udah suruh pergi non. Oh gitu, kenapa? Kenapa kamu suruh pergi? Kata non kan tadi, hus. Kalau bahasa Sunda, hus itu disuruh pergi non. Ya udah, aku usir aja tuh. Lagi mesumnya sih non. Hus itu batok di bahasa Belanda, Cimo. Aku nggak mau tahu. Sekarang ini yang kamu bilang bahasa Sunda. Hus, kejar. Hus, kejar. Aku nggak Ternyata. mau tahu hari ini harus Iya, udah. Hus. Wah.